Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Cecil at taga Cagayan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Josephine Jose, Nati Agustin, Adela Vergara, Susan Ronquillo, ken Julie Lacar. Advance happy birthday iti apok ani J. Mar Imbat Jr. from Lola Jean Gaho iti Singapore. Shout out kadagiti gagayem ko iti Bacante San Pedro Bagabag Nueva Vizcaya from Van Muega. Makablaawan ti Kanaway, Sario Ancheta ken Nuul family from Ronnie Kanaway. Asawa ka ni Reynaldo Paas, anak mi Adarey Anjoy, Rowan, Renz, Razel. Apumi ada Kisha, Daphne ken Kaden. Inang Milagros, amin nakakabsat ko babayaw ken kakaanakak from Mary Ann Paas ti Saudi Arabia. Shout out ka ni Rhea Joy, Sydney, EJ Boy Cacho, Kane, Ayana, Zane, Clinton ken Amira Cacho from Erwin Cacho ti Urdaneta, Pangasinan. Shout out ka Danida Nieveras, Karag Vlogger, Melanie Dungan, Belinda Ramos ken Maribel Boat. Anak ko Adafe Angel Dangan, Random Dangan, Feby ken Angelica Ignacio, iti Baskaran Solano, Nueva Vizcaya, from Dali Labrador, iti Singapore. Agaluos Dontogan Fabro, De La Cruz ken Juliana family, ken amin akawork ko iti BRG from Arnelson Agaluos. Shout out kada Primitiva Gumangan, Flori Medina, Imelda Velasquez, ken Gemma Frutas. Friend ko ani Ana Marie Alican Dulaca, iti Hong Kong from Loida Hidalgo, ti Binalonan, Pangasinan. Ken makablaawan ti Molina family, ti Centro Bulawen from Marilyn Curada. Intay nga rodon ituloy nga ibasa ti surat ni Cecil. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin. Ilingad naklaangan itinagan a Cecil, taga Cagayanak manang ngam adak ita dito'y Macau. Kanayon ko adenggan daytoy a drama babaan iti YouTube channel yo. Maisa ngamin dayto YouTube channel yo nga agserserbi alinglingay mi kadagiti gagayam ko nga OFW kabayatan ti kaadami ditoy adayo. Kas lang amin ada kami matlaangan dita Pilipinas tunggal agdengdengeg kami iti programa yo nang runa kanyak. Uray ngamin agtrab-trabaho ak maisa mirak ti agdengeg kadagiti uploads yo. Ket jak to mapupuutan, analpas ko gaya man dagiti obraet, taada daytoy a drama adengdenggek. Naawis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, bareng makaibati iti adal kadagiti padak, anaayat amang tartarabay iti channel yo. Sapay kuma tamapagasatan a maidrama manang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Umata ni man ti final exam. Kalpasan ti final exam, practice ton para iti graduation. Siguradong adun to manan dagiti babayadan. Siguradong ag problema manan datatang no pangalaan da iti ibayad ko. Ay, nagrigat mo tan ti biyag mi. Hoy, friend! Kasla nagunag mo ti pampanunutam? Ada ka di parikot? Si kamat gayam, Betchay. Adala na lagip ko. Di ka naglibak. Amok nga damanin mang riribok iti panunot mo. Anya dayta? Dandanin ti final exam, friend. Kalpasan na. Pasig ton a practice para iti graduation tayo iti high school. Sigurado nga adan to babayadan. Kat day tamanan ti parikot ko. Ay, unyag paiso.
Umadanin ti graduation tayo. Sigurado nga ado ti babayadan. Day tangarod ti pampanunutak, friend. Kasi man ang datata nga agiremedyo iti pagbayad ko. Ala, friend, pasensya kan Awan ti maitulong ko no may papaniti tayo tabanag. Okay laang, Betchay. Kapilitan nga ibagak kadagiti dadakkel ko daytoy. Tapno makairemedyo da adagos. Tatang, umadanin ti final exam mi. Kalpasan na, practice ton para iti graduation mi iti sekundarya. At danto lakit di babayadan. Karaman pa'y dagiti na ipromissory note ko iti pagadalan asaan tayo anabaybayadan. Ay, ngagpay so anak ko. Panagbabayad dahil tao madanin ti graduation mo. Wan nga rod, tatang. Kinasarita da kun iti pagadalan. Masapul ka no mabayadan tayo amin dagiti rumbang abayadan tayo iti pagadalan. Tano saan? Ang mga no saan ang makagraduar nga uray makapasaak iti final exam. Ay, may anak ko, tayo remedyo mi kaninanang mo. Pasensya kayong tatang Nagadun ti utang nyo gapo iti panagadal ko. Ay na, di mo pagtanagan dayta, Cecil. Basta tinapatag agradwar ka. Makaammo kamin kaninanang mga agbayad kadagiti na utang tayo. Saan abali ta dapay mutla agtalag ngagpautang kada tayo? Agyaman tatang. Ngam di ka agdanag. Apaman ang makaturpo sa kiti high school. Agsardo nga pailaang nga agadal. Tagsapo na kiti trabaho. Anya? Apay anak ko, di ka kada kolehiyaw? Oray saan pailaang tatang? Bayadan tayo pa'y amin ang nautang tayo. Kat agtrabaho tapno matulungan kayong agbayad. Kan makaurno nga. Sakto agtuloy manan nga agadal. Ay, diyak kumakayat ang mapasamak da ita anak ko. Anya ngay nga ron ti mabalin. Makamkamton mo't da tao. Maawatak tatang. Amokmot ngay kagkagumaan nyo ang mapaadaldak. Kat pagyamanak unay dayta. Anya jay kun ablakay. Kinasarit anak ni Cecil nga anak ta, Loreng. Final exam dan di pagadalan. Kalpasan na, masapol abayadan tayo dagiti obligasyon tayo di pagadalan da. Tapno sigurado ang makagraduar iti sekundarya. Ay, uwan nga agpaisulakay. At dadagiti nasken abayadan tayo iti pagadalan ni Cecil. Tauray pa'y no saan apribado. Nakisarsarita tayo laeng. Sipod i Disimbrek iti dayja pagadalan. Day tangarod ket, Loreng. Amo ka mabain ko maamang ibaga. Kasapulan ata awan mo't pangalaan na. Kasano nga ron ti pamayan talakay. Awan pa'y mo't tinaidulin ta. Kat kas iti sigud bakit? Agsapol tamanan iti pagutangan ta. Day tamot ti ultimo remedyaw. Ay, kababain pa yan kadagiti nakautangan ta. Tadita pa'y nakabayad. Aganos da saan abali ta? Saan tamot nga itarayan? Wan ba't kit di Ganun ga ayam. At na sao ni Cecil. Kalpasan ka no ti panaggraduar na iti high school. Agberok ka nun iti trabaho na. Tapno matulungan na tang agbayad kadagiti utang tayaw. Apay, di na kaya ti agkolehyo. Saan pa'y kanu nga ita? Agornong kanu pa'y. Rumbang kanu abayadan tayo pa'y dagiti utang tayaw. Ay, nagnakamutan ti anak ta. Sapay ko mataag na nayon ti kinasingpat na. Ay, mala, agpikatan, tama panta agbirok, iti pagutangan ta. Anya, Cecil, nakabayad ka?
Saan pa'y nga rod? Iremremedyo pa'y laang datatang. Kasano? Umutang damanan Ha? Madanaganak nga rodon tanagado tinautang da manipod nagadalak. Adamot dagitay nabayadan. Ad-ado ti saan? Ala, kasano nga rod daytan? Exam tayo nito na may alawas. Sapay adan turumbang ababayadan para iti graduation. Mabainak mat amang dagulit kadakwada. Sapay lako mata mairemedyo da sakbay ti exam. Sapay ko ma friend. Sana bale, mabiitan ti panagtuok. Umadanin ti graduation. Kasta karigat ti biyag ni Manang Emmy. Uray pa'y no saan apribado a pagadalan ti simrekak iti sekundarya at dalat tamot dagiti masapul a bayadan. Kat nakababain man nga aklunen, sipod ng rugiak iti umuna atukad ti sekundarya at dan dagiti masapul a bayadan iti pagadalan a nagtalinaed nga utang mi paylaeng. Sang kabasit lang amin ti daga asuksukayan datatang. Kat ti maapit, umanay laapara iti kasapulan mi. No dagiti dadakkel ko ti damagen, talaga akayat da makalpasak manang. Nang runa kanyak, tanam na maek ano makalpasakon nga agadal, makasarakak iti natalgad at trabaho. Kat maiyaon ko ida iti kinarigat. Cecil, anak, nabayadan min kaninanang mo dagiti dadumaan na kautangan tayaw. Iso nga amuumon, noon niya pa'y dagiti rumbang ababayadan para iti graduation mo. Nangalaan nyo nga iti kwarta, tatang. Napanak ka ni Sir Felix, tayad ang negosyo na ijay ilay. Isun ati bimuludan may anak ka. Naimbag man ta pinautangan na kayo, tatang. Negosyante ni Sir Felix. Siyempre, no bumulod ka, masapul nga day collateral mo. Anya? Nangi-collateral kayo, tatang? Kapilitan ng aanak ko, tawad mo ti sabali ako mamangan tayo. San abale, ta tinabulod may kat umda sa pagbayad ka dagiti dumaan na utang tayo, kasi tinaibagak itayan. Kababain mo't ngamin ta medyo nabayagan dagiti nga utang tayo. Nukas tarod, dakkel akan ti dad tinautang yu, tatang. Anyang itiin collateral yu. Jakmat kayat aday ti balay tayo, iso akapilitan ajay talon anak ko. Anya? Ngam, kasano no di tayo makabayad? Di pa'y kukuhanan ton ti talon tayo? Cecil anak, adda ka asi ti Diyos. Makabayad tayon tumutlaeng. Pasensya kayon at talaga, tatang. Gapu kanyak, na ikulateral yun ti talon tayo. Talaga masapol nga agtrabaho akton, kalpasan ti graduation iti high school, friend. Saan ka diya talaga mo takas na ti panggap mo, friend? Wen, ngam nakarkaro itan ti ayat ko ang makatrabaho. Gaputan na ikulateral ni tatang ti talon mi. Anya? Kasano napasamak da ita? Awanan ti mabalinda pagutangan. Isa nagkamang da iti may sa negosyante iti ili. Ha? Nang nagpaiso iti dakkel a kantidad. Nga masapol nga da maikulateral. Kat jay talon mi tiing collateral ni tatang. Anya mo ten? Di mo't kakaiso na day suksuk-sukayan ni tatang mo. Wan nga rod. Kat amok no kasano kapatag dayjay ka ni tatang. Tawid na pa'y dayjay kadagiti dadakkel na. Iso maladingit anak. Idinamok dayjay ka ni tatang. Ay, ala, saan ka nga agliday, Cecil? Sana balit o madanin ti graduation tayo. Barang na makasapol kan to adagos iti panggedam.
Lakay, madanagan na kiti nakautangan ta negosyante. Nay, apay mo't madanagan ka, bakit? Ang mga nugipiton na ta, tapno maala na adagos ti kakaisuna at talon tayo. Ay, saan mo't siguro, Lorraine? Ano umutin tinakapadas nga imutang iti dadya negosyante. Nasingpot ka nung agpautang. Iso nga rod nga inirekomendanak ni pare Cosme tanapadas na mutin ti imutang ijay idi na ospital di anak na. Sa apay lako malakay, madanagan namin at talaga. Amok no kasano kapatagkan ka ti talon. Bakit? Basta para iti anak ta, aramidon ta ti amin. Saan ta masayangan nagastusan ti anak ta nasaririt kun natulnog nga ubeng? Lakay. Kita eman kat desidido nga agsardengan nga agadal. Tapno matulungan na ta kano ang makabayad iti nautang tayo. Tapno saan ang mapukaw ti talon kada tayo. Uwan nga rod, lakay. Iso adi mo pagdanagan day ta. Kumararagtakit di iti Diyos tapno tulungan na tayo ti day ti apanobok adimteng kada tayo. Ay, Ay tinasayaat, maturog takit din tani. Adala mon terabe, aginanatan. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. tatang, inton umay alawas ti graduation mi. Dayti dagiti nasken abayadan mi. Kasta ka di anak ko, kamaudyanan na, makaturpos kan iti sekundarya Cecil. Wen tatang, katagyaman na kada kayo kaninanang. Tauray ka sa no tirigat yu. Insa ka julat pati panagadal ko. Orumbang laang anak ko, ta obligasyon mi day ta iti inam kan ka. Di kay agdanag tatang. Agsubsubali takto ka dagiti adu a sakripisyo yu kanya. Anak, di mo panunutan day ta. Saan na kaming obligasyon iti inam? Amok day ta tatang. Pudno asaan kayo nga obligasyon. Ngam aramidak day ta, gaputa ipatpatag kayo adadakkel ko. Ti panang ipatag ko kada kayo adadakkel ko ti gapuna. Iso nga agsubalitak kada kayo. Napatag kamot unay kada kami, Cecil. Kat itapay lang anak ko, kablaawan kan. Happy graduation, Cecil. Gapo iti ayat dagiti dadakkel ko nga agturpusak iti sekundarya nga awan ti aberya, napilitan ti amak anang ikolateral iti sangkabasit adaga asukso kayanda kaninanang atawid na pay kadagiti naganak na. Amok anapatag para iti amak daydi adagama ng Emmy. Iso anasair matiriknak. Idi na amuak nga iso ti in-collateral na iti inutang na pagbayad mi kadagiti obligasyon mi iti pagadadalak. No pay kastamanang, ingka gumaak nga inwak si day taariknak. Kat imulak iti isip ko, amasa kami matlaang ti daga nga in-collateral ti amak, taagtrabaho akon tapno makatulungak. Agingga anadanon ti panagturpus ko iti sekundarya. Kablaawan da ka anak ko. Ay di mininam na mga adapay gayam award mo. Un nga raw, happy graduation, Cecil. Agyaman tatang, nanang, katsagot ko kada kayo dahi ti apa nagbaligik. Adto iti diploma iti panagturpos ko iti sekundarya, nanang, tatang, para kada kayo daytoy. Ay na, agyaman kami anak. Kamaudyanan na.
Hindi pa madayaw ang awat mo, iti pa nagturpos mo, iti pa managnag, adi na kami pinaay kaninanang mo. Talaga nga ingaid mo tinagadal. Huwag nga rod anak ko. Talaga aday to iti inararapaap mi kanitatang mo. Ti makaturpos ka. Kat uray no sekundarya pa laang tinaiturpos mo. Nalausahan ti ragsak may. Nakaragragsak kami, anak ko. Agyaman nak nanang, tatang. Ngam kas iti desisyon ko idi pay laang. Sa anak pay lang agtuloy nga agkolehiyo. Agtrabaho akpay, tapno matulungan kayo kadagiti obligasyon nyo. Cecil, kaya't may kumakan ninanang mo ang makapagtuloy kay ti kolehiyaw. Di kay agdanag tatang, mapasamak tumutlaang dayta. Ti importante ita, makabayad tayo iti negosyante ang nakautangan tayo. Tapno saan amapukaw kada tayo, ti talon nyo. Ay, nagrigat mat gayam ti agsapul iti trabaho. Nang runa kat high school lang tinalpas ko. Puro college graduate na ti kayat da nga alaan. Sa anak amaawanan iti namnama. Adan tumatla siguro masaraka ka trabaho. Insan Cecil? Cecil? Sika ka di? Ha? Ni, Insan Rico. Si kamot gayam. Kunak man no da kay di abroad. Nagbakasyon na kinsan. Kasangsangpot ko. Oh, kumusta ka nga eh? Kastoy, Insan. Madamang agbirbiro kiti trabaho. Ay, nagrigat mo't gayam. Apay, di ka nagadadal? Nagturpusa kon iti high school, Insan. Kaya't kun ti agtrabaho, iso adya ko nagkolehyo. Tapno makatulong ak kada tatang ken nanang. Kastaya. Ati nasaya at sumurot kay Jabalay. Tapno makapag-istorya ta na yung bag, Insan. Sige nga rod, Insan. Tatang, nanang, ada na pintas adamag. Anya day ta, anak ko. Iwan nga agpaiso anak. Kasla maragsakan kamot unay. Nga rod Talaga nanang, tatang. Nagrana kami kani Insan Rico itay. Kat inawis na kiti balayda. Kasangsangpot na nagapoy di abroad. Nagbakasyon. Lay, simbang pot gayam. Di kampay ngamin nagkitkita ka ni ikit mo aguring kahit. Anya nga di na pintas adamag nga ibagbagam anak ko. Aywan, anya nga day ka. Dinamag nano kayat ko kano ti sumurot kan kwa na iti panagsubli na iti Macau. Ijayak kano nga agbirog iti trabaho. Kat agyanak pay laang iti pagnanaadan na. Anya? Apay, Cecil, kaya't mo ayamot taga-brown. Huwag nga rod anak ko. Di pa'y kat ibati na kami. Ay, Napintas da ito yung oportunidad, nanang, tatang. Tulungan na kano ura iti magastos iti ipapan ko ijay. Kat sinuportaran nakmat ni Antiguring. Kaya't ko launay ti idijaya ni Insan Rico, nanang. Tulungan nakpay kanong agilakad iti papeles ko. ay, adakan ka ano talaga akayat mo anak ka. Makapan ka nga taka 17 lati taon mo. Nalakalaka nun nga iremedyo day tako na ni Insan Rico, tatang. Basta ti kayat ko ita, yat nagyo ko mati pamalubos yu kanyak. Pangaasiyo. Tatang, nalpasan amin a papeles ko. Adamotan aldaw ti flight ko. Kasta ka de Cecil. Talaga ka da desidido ka ni ti ipapan mo iti Macau. Wan tatang, uray takaduak mo't ni Insan Rico. Sa anak unay ama ikawa. Kanayon kayon to nga awagan, tatang. Ay, wala. Aganad ka nga rod iti anak ko. Agsingsingpot ka, wan. Kan saya atam ti panakilangan mo kan insan mo arikaw. Wan tatang, di kay agdanag. Dakkel nga utang ko na imbag anakam daytoy ka ni Insan Rico. No saan agapukan kwa na, diyak ko mamaikan iti kastoy nga oportunidad. Talaga nga min anasing put, dahi akasinsin mo anak. Wan nga rod tatang,
Iso nga adu ti parabor adum tengken kwa na. Nagpintas gayam dito'y Macau, insan. Wan insan, basta nagagat ka dito kung saan kang agpili ti trabaho, mapasayat mo ti biyag mo. Wen insan, saan akas iji pagilyan tayo? Nagrigat tagsapol iti trabaho, kan nagbabapay ti sweldo. Ngarod Nay, basta tay bilin ko kun ka insan Agawid ka lang dito'y dagusta no mabisin ka. Makaamukan dito'y, ipabalay mon. Adamat nga minin trabaho, iso asikan ti makaamong agsapol iti trabaho. Naipasyar ka mo tin dito'y disimang putta. Iso apatsik nga amumon no sa dino ti torturungam. Wen insan, di nakpagdanagan, kabaalak daytoy. Kat agyaman nakkan ka insan gapu iti ado atulong mo kanya. O, nailakit din. Awan na nyaman na insan. Agkapsat dagiti naganak ta. Asino kumapangit ag tinulong no saan ada tayong agkakabagyan? Sobra-sobran tinaitulong nyo kada kami, nang runa idagad adalakpay. Ni antigurin ti kanayon apagutangan ni tatang, kat itala ang anak kabayad kami. Ay na insan, di mon panunutan dayta. Tinapatag, addakan dito'y abroad. Kat addakan ka ti amin nga oportunidad, tapno mapasayat mo ti biyag mo, kastamot ti pamilyam. Sapay ko tamakabiro kakmutan iti pagtrabahawak. Manulaang ang tinabati iti balon ko a kwarta. Diyakon agawid amapanmangan iti pagigyanan mi kani Insan Rico. Nakababainan. Adda lugar anak kita kiti panagsawsawar ko nga adu ti free taste amakmakan. Ijayon ti papanak no mabisinak. Mabsugak mo't siguron no may sa aramanak dagiti free taste. Kalpasan na, adamot lugar mabalin mo ti sumrek, kat passport lang ti ipakitam. Adamot tan libre mainom nga itada. Ijay mo tan ti papanak, kalpasan dagiti free taste. Wan, kastalaangan ti aramidak, aging gaas sa anak pa'y anak kasapul iti panggadak. Insan, nakastra ka ngagtrabaho iti may sa restaurant. Nasayat nga no kasta insan. Wen insan, kan nasingpot ti Chinese nga amok, kan ado ti trabahador apadak a Pinoy. Congrats insan. Oh, sayatom lang tag trabaho Wen insan, excited ak nga rodan amang rugi ngagtrabaho. Kan kayat kumutan nga ipadamag kada tatang, nga addan trabahok dito'y Macau. Katawagan mo da uncle tapno saan da ngagdandanag. Wan nga rod, jak ngamin inawagan ida, aging ga iti jak pa'y nakasapol iti trabaho. Kayat ko ngamin nga adda napintas nga ipadamag ko kadakwada, no umawagak. Mabalin mo idan nga awagan ita insan, taaddan trabaho. Alan, amok akaili mo moten ida. Hello, tatang. Hello, Cecil. Nasayat mo tayo mawag kan anak ko. Matanagan kami kaninanang mo. Apay adi ka mo tin umawawag. Inasikasok pa'y ngamin ti panagsapol ko iti trabaho, tatang. Kat addan trabahok iti may sa restaurant. Nasayaat mo't no kasta anak ko. Maragsakan lakit din ni nanang mo no ibagakkan ko na. Basta didak pagdanagan, tatang. Nasaya ati kasasaad ko ditoy. Nasingpat ti amok, kan adamot katrabahwak akadaraan tayo. Basta aganat ka, anak ko, Makarugi tayo nga agbayad iti nautang yo, tatang.
Ibagayo iti negosyante nga apaman ang makasweldoak, mangrugi tayo nga agbayad. Ken pauitan kayon tumutten para iti kasapulan nyo. Gatangan nyo dagiti kasapulan nyo Di yo imutan ti bagiyo. Ken makaamu kayon kaninanang, tatang. Di kagdanag, Cecil. Napiksa kami pa'y kaninanang mo. Sikati agan natita. Sige nga rodon, tatang. Ibagayon to kaninanang nga imawagak, Patpatgan kayo unay kaninanang, tatang. Manon atawan nga daak dito'y Macau manang Emmy. Uray idi nag-pandemic at daak lata dito'y. Kat agyaman ak iti Diyos, tanagtali na edak iti trabahok dito'y Macau. Namindo amutan ang nagbakasyonak di tapagilyan tayo. Kat nakitak ti dakkel ang nagbaliwan ti biyagmi nang runa dagiti dadakkel ko. Nabayadan mi mutan ti negosyante ang nakautangan mi manang Emmy. Kat naragsakak unay, tanagtali na ed ka ni tatang titawid na atalon, manipod kadagiti naganak na. Kayat ko kumapagbakasyonan da tatang dito'y Macau, ngam agkadkadmat ni nanang. Siyakla kanon ti agbakasyon. Simina akmatan iti pagnaadan manang. Kat aging ga ita, kanayon asarong karak ni Insan Rico, adakkel tinagbalin apaset na no anya ak ita, ken no anya dagiti na ipaay kon anamay kadagiti dadakkel ko. Tila ang jakpay natunoy, kat tikarik kadagiti dadakkel ko nga agturpusak matlaang iti kolehyo. Ngam mamati ak, adumtang tumatlaang dayta. Taamok nga awan pilpilyan nga edad ti panagadal, nang runa kat adda dagiti mabuybuyak iti telebisyon anakalpas iti panagadal da nga uray addan edadda. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Cecil. Cecil, pagayam ko, maragsakan na, gaputanan na namo monti bunga dagiti sakripisyom iti biyag. Nagasat ka, taadalat ta dagiti tao anaayat amang tulong kadagiti kasken ka. Kat naragsakak met, taam mo matalyawan ti utang mo anaimbag anakam, kadagiti tao anakatulong ken ka, ken iti pamilyam. No maipapanmet iti panagadal, umayo nak iti nakunam, kat namnamaek amatunoy muntumetlaeng dayta. Sapay kumatag na nayon anasaya at itrabahom di Macau, tapno maipaayampay tinasaysaya at abiyag dagiti naganakken ka, ken maisaganaam itinapintas a masakbayan ti agbalinto a pamilyam. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas, asam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugot, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti bagayam, anagpailingad itinagan a Marisa at aga Nueva Ecija. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out ka ni Mama Nelia Muega, manang Vanilin iti Aurora Isabela, manang Vanessa iti Finland, Mamang Glessy Lorenzo ti Isabela, kan Vanson Muega ti Bontoc Mountain Province, from Van Muega ti UP Diliman.
Pamilya kay Concepcion Solano, Nueva Vizcaya, kanila kay ko ani Gilbert Julio. Anak ko Adamarites Datul, Jenny Baradi, Annabel Barcase, Agraman Pamilyak from Adoracion Carion. Happy birthday kani Arlene Palentino ti Kuwait. Shout out kani Noemi Lekwanan itinagilian Isabela from JR Marcelo. Anak ko ada Analisa de la Cruz iti Kuwait, Angelica Parangan ti Taiwan, lakay ko ani Boyong Parangan ti Barangay Turod, Quezon, Isabela from Enga Parangan iti Hong Kong. Shout out kani Lamberto Pasion Jr., Leslie May Pasion Andres, Anaya Faith, Canoli Andres ti Villa Carmen, Ramon Isabela from Linda Pasion. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Marisa. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo agraman ti aminan amang tartarabay dito YouTube channel yo. Ilingad na kumalatan itinagan a Marisa Manang katubuak ti Nueva Ecija. Adomoton tinang nangagakapakasaritaan ana idrama yo, kat aklunat nga adu ti adal ana agsaw ko iti innak panagdengdengeg. Naawis mo tiriknak ang nagipatulod iti pakasaritaan akayat kumot nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Kat sapay kuma tamapili ang maidrama. Saan ko a personal apadas daytoy manang ngem siyak ti saksi kadagiti paspasamak. Kastoy man nga rod ti rugina. Naimbaga-bigat siya, Uncle. Nakasaganan ti armosaryo. Mangan kayon. Nasa pa ka nakaluto balasan ko. Talaga sinapak, Uncle. Tapno masapa mo't ang mairugit dagiti trabaho. Inakpay ngamin makitsenda ka dagiti masapsapul tayo dito'y balainton madamdama. Uwem nga agpaiso. Di pa'y napadalawas tinaudi apat na kitsendam. Ang mga nawan mo ti mailutom nakong. At dapay mo't, Uncle. Isu na laang tadagiti daduma masapsapul ti awanan. Narigat mo't no maibusan tayo. Sapay din nakamay tulod ni Pedring. Tamapan misok na lang tayo apitan da talon. Ang mga noda masapul dagiti trabahador ijay. Siyaklatan, Uncle. Nagado at tricycle pagluganan. Ado ti sukik a driver, Uncle. Alangarod Marisa. Aganad kay ti ipapan mo ijay ili, ah? Wan, Uncle. Kan ilis tayo kumano niya ti kaya si daon. Amok na misyo dagiti makandi ti Pilipinas. Nabayag kayo mo't ngamin anag na di Amerika. Makamukalatan Marisa. Amo mo dagiti pag-aayat ko akanan. Isulaagan ti gatangam. Alangarod, Uncle. Siyak nga rodan ti makaam mo. Kumusta kayo ngay dito'y manang andeng? Ay nasaya at matsaran taon. Naragsak kami, tanakaawid kayo matlaangan. Kalpasan tinabayag apan agnaetyo iti Amerika. Sa bali matlata dito'y Pilipinas manang andeng. Oh, awan ka diti parikot dito'y? Kumusta mat dagiti trabahador tayo? Awan problema, sir. Nagagat agiti trabahador. Gaputa maipapay mo ti umno para kadakwada. Maragsakan damot ang nakadamag asimbangput kayo gayaman. Oray siyak. Kaya't kayo mo't ang makasango kadagiti trabahador. Kaya't ko ida pagyamanan. Gapo iti pan nakitinulong da kada kayong agasawa. Tapno mataripato ti talon. Agyaman kami mo't, sir. Taintalakyo kada kami to'y talon nyo. Oray awan kayo dito'y. Dakil at tulong kada kami da ito'y apagsapulan, mi, sir. Layta talaga ti tarigagay ko manang andeng. Ti makatulong ka dagiti kalugarak. Amo imot ni awan pamilyak saan ka di. Kung namin nga ron no nangasawa kayo ni Amerika, sir. Ngamsaan ba't gayam? Awan mangayat kanya kay manang andeng. Imposible, sir. Iti day taki na taaryaw. Ay, ado nakit diti ang gusto kada kayo ijay. Dumadag iti babae dito'y Pilipinas.
Iso siguro nga awan tinagustuak ija Amerika. Kamaudyanan na. Natungpal mo't langan tinabayag at tinartari kagaya kapanagawid dito Pilipinas. Makapabang aritirik na. Talaga kailiw kung ti lugar adim makalak. Kumusta mo't nga tandang iti kinaubingak? At ang atapay na bati diti lugar mi? Wano ang mga no dadamutan iti sa bala lugar. Kan ni Minda. Kumusta nga tamutan ni Minda? Kailiw ko na makita. Nasakit mo't tinakam ko. Nagliday tiriknak idinadamag ko apimusay gaya man ni Fredo. Tikayam ko ang nagbalin niya asawa ni Minda. Anya nga tanti kasasaad na itataawanan day di Fredo. Sapay la kuma, tadan tugundaway nga agkita kami kan ni Minda. Nakapalas kayo matangkal. Ada ka di pagnayo ita? At nabalasan ko. Inak man nagpasyar ija ili. Barang na da makita ng amok. Nang runa dagiti gagayim ko ide. Ay, una, angkal. Nasaya at mo't no da makita yo, tapno makapagbanding kayo mo't. Sigurado mas daaw da no makita da kayo. Excited ak nga ruda na makakita kadakwa da balasan ko. Uy, amangan mo't no talagang ada kaya siya makita, angkal. Ha? Isu siguro asaan kayo ang asawa iti Amerika. Tada dito'y Pilipinas ti kayat yung agbalin nga asawa. Kasano nga mo, Marisa? Kunkat. Madlaw nga min, angkel. Manipod simangpot kayo dito'y lugar tayo. Kasla da birbirukin nyo. No da duma, maimay-mayang kayo pa'y. Talaga gaya mapalpaliwan na ka. Siyempre, concern na kada kayo, angkel. Kaya't kumot nga agragsak kayo, At daaminan kada kayo. May salaangan ti awan. Ti agbalin akatakunay na yu iti biyag. Naladaw san ti amin, Marisa. Tani, lumakaya kon. Angkel, awan ti ubing wano lakay no maipapankan ayat. Anya ti amuyo. Amangan no adda di ti Pilipinas ti forever you. Posible pa nga ta mapasamak da ita? Posible, angkel. Basta di kay maawanan itinamnama. Dawatan nyo ti panarabay ti namarswa. Kat sigurado ak nga ipaay na ti tartari gagayan nyo. Nabayag ang nagnaad ni Uncle Anton iji Amerika manang Emmy. Ngam adda dagiti sanikwana anabati diti Pilipinas nga imbilin na kadagiti talken na atao. Kat maysan ti pamilyami manang. Da kami tinangibilinan na itibalay na. Aging ga idiing kadeng nanti ag for good dito'y Pilipinas. Kadagiti umuna nga aldaw, kalpasan ang nakaawid dito'y Pilipinas, nakitak ti kinaragsak na ang nakakita kadagiti kalugaran na, nang runa kada kami anang taripato kadagiti sanikwana. Ngam iti panaglabas ti aldaw, adda nadlaw ko kankwana. Kasla adda kailiw na unay a makita. Gapo nga rod iti madmadlaw ko, sinaludsod ko ti ulitag ko manang, kat saan met a naglibak. Inaklon na akailiw na ti kaubingan na, a nagbalin nga asawa ti gayam na. Iso,
ni Nana Minda. Sumra ka din, iho. Wen mama, adong amin ti masapol alipasan ni opisina. Wen gayam, ang mga numaladawak nga agawid mama. Iho, adamot nagiti mabalin mo abilin na di opisina. Apayanas ka na si Kapay lang tiyag overtime. Mama, sabali lahat na ka naka-supervise. Nang ro nakatinegosyo tayo ti masiknan. Talaga, napatagkan ka tinegosyo ang napanawan day di papam. Kat pagyamanak unay day taken ka, iho. Kaya't da kayo mama, kaya't kung ag-enjoy kayo mat. Enjoy yung tibiyag mo. Go out with friends. Sana kasta kanayin nga da ka diti balay. Di ka agdanag, iho. Rumwar ka minto kadagiti amigak. Basta ganad ka mama. Ken, saan unay alit niya agawid, ah? Sika talaga, Andre. Di ka agdanag. Kabailak asalwadan tibagik. Ado talagang tinagbaliwan ti lugar mi. Adon nagiti establishmento anay patakdal. Na progreso talagang ti lugar mi. Dinasayat. Mapanak iti dayta a restaurant. Agbiriyan dakpay. Sapaya mapanak iti balay ti may sagayem ko. Sigurado nga minamalada waktong agawid. Taadon tumanin nga istorya ti mapagsasaritaan. Iti dayta a restaurant ti papanak. Tayo so dita ti pagsasarakan mi kadagiti daduma kinaubingan mi idi. Ang mga nadamaranak kadakwada. Excited akmat na makakita kadakwada. Napintas lata da ito restaurant. Kaya nahimas lata ti makan dito eh. Agure ka. Kasla, mailasin ko dyan day ti day dyan alambisahan. Uwan, isungag pa iso. Niminda day dyan. Mapanakit ayan na. Minda, si kakadingag pa iso? Anton! Kumusta? Agtugaw ka? Agyamanak. Kung naktumutasi ka, anya tararamidam dito eh. Agpalpalabas akla ang iti oras, iso nga mayak agmerienda. Sika, kaano pa yasimangput ka? Di mo't nabayag ka iji Amerika? Potno day ta nagtrabaho ak ijay. Nabit pa yasimangputak. Uwan gayam. Nadamag ko abalukan. Makipaglading ita kiti napasamak iti day di Fredo agayam ko. Malading itanak matunay, Anton. Jak ni namnama amasapa panawan naktigayem mo. Amumot nga inayayat ko launay ni Fredo. Uwan, amok day ta, Minda. Hawon gayam. Apay akala at ti panagabrod mo kalpasan ti kalay sami. Uray ni Fredo, nasdaaw mo't. Apay kano akala at anagabrod ka. Panagkunak, saanan nga importante day jay. Tinapatag, adakon dito eh. For good. Kan nagkita tapay. Anton. Sapay lang kumatasana da ito iti maudi pa nagkita taminda. Kan no mabalin, maamwak ko man niya ti cellphone number mo? Sure. Day talagayam. No problem, Anton.
Uy, Uncle Anton. Kasla naragsak kayo ita. Kariring nyo pala nga makita kunti kinaragsak yo. Naragsakak ta, nakitak tagiti kinaubing nga kini Kalman. Nagsasarak kami ti balay ti may samot la kinaubingan mi idi. Kasta ka di, Uncle? Wen, Marisa. Ken nagrana kami ni Minda iti may sa restaurant. Ni Nana Minda? Jay, kinaubingan nyo ang nagbaling nga asawa ti best friend nyo, Uncle? Wen, Marisa. Kat, kumusta mo't kayo ti panagkita yo? Kumusta nga ni Nana Minda? Ay napintas latta. Naliday pa ilaeng gapoy ti pupusay ti asawa na. Ay, kaasimot ni Nana Minda. Wan nga ron, Marisa. Ang umitata nagkita kamin, aramidak ti amin, tapno maliwliwak ni Minda. Nakadkadlaw tinaidumduma kinaragsak ni Uncle ko nga Anton, kalpasan ti panagranada ni Nana Minda iti may sa restaurant manang Emmy. Takamaudyanan na ngamin, nagkita damot laangan. Dayta ti amok anabayag at tinarigagayan ni Uncle Anton, apaman ang nakaawid dito Pilipinas. Gapo ta espesyal kankwana ni Nana Minda. Manipod idin kanayonan nga agsarak da Uncle Anton ken Nana Minda kas nasinged nga agpagayam. Ngem itinapaliiw ko atigtignay ni Uncle Anton saan ang mailibak nga adda panagayat na ken ni Nana Minda. Agingga iti maysa nga aldaw. Ne, Anton, si kamot gayam. Wen, Minda. Sabong para ken ka. Agyamanak. Ala, sobra ka. Agyaman na ka. Agtugaw ka, Anton. Agyaman nak Minda. Adda ka di kagaram. Nakaumay kamot. Ken adda pa'y imot mo asabong. Minda, kinapudno na. Nabayagan na kayat ka sa rungkaran dito balayo. Italahan nga nadaan na kititurad na sumarungkar. Anton, Nabayagan na kayat kung ay pudno ti marikrik na para kan kaminda. Kat sapay la kumata di nakagura. Ay ayatan kaminda. anya? Agpaiso ka dito itang ibagbagam. Nasingad agayim mo day di Fredo. Mga numaas asyan kalaang kanyak. Gapo iti kastoy akasasaad ko. Iso na ibagam day ta. Saan, Minda? Idi pa'y laeng impatagkan. Kat panagkunak. Panawan ng tapnosong batak ti damdamagam kanyak. No apay akalat ti panag-abroad ko iti. Iso adyak pa'y nakapagpakada kada kayo iti day di Fredo. Anton. Naamwak ngay naklon mo ti ayat ni Fredo. Kat idi nagkalay sa kayon. Nasakitan na kiti kastaunay. Kaputalimad idin nga da panagayat ko kan ka. Iso akin ay kayat kunti madayo. Ngam ti masaksakitanak ang makakitkita kada kayo. Si kalaang ti babae nga inayat ko Minda. Nga agpapanita. Iso saan nakapulo sa nakiasawa iti kaadda ki Amerika. Gaputa si kalaang ti ipatpatid ko. Ay ayatan ka nga aging gaita Minda.
ay ayaten ka unay-unay. Mama, itay pa apalpaliwan ka. Apay kasla mariribukan ka. Ada ka di parikot? Ha? Awan, iho. Mama, amamukan. Di ka naglibak. Anya dayta, mama? Jay, kaubingan mi kada papam. Gayem ni papam da dya balikbayan. Imay nagpasyar dito'y balay. Talaga, mama? Oh, kat kumustamat ni... anyat nagan na, mama. Anton, iho. Di na sayata nagkita kayo manen. Ay, dayta nga ron ti parikot ko, iho. Diyak ngamin impagarop. Nga agayat gayam kanyak ni Anton. Anya? Agayat kada kayo tinasingid agayam day di papa? Huwen, iho. Dayta timpod no na kanyak iti isasarungkar na diti balay. Isumat lagayam akalpasan ti kalay sami iti day di papam. Kalaat ang nagabrod ni Anton asaan ang nagpakada ka ni papam. Banag ang nagsidaawan unay day di papam. Kat manipod idi, awanan ti komunikasyon dadwa. Amo ka na sair tirik na day di papam iti day di apagteng. Gaputan na karkaro pa'y ngam agkabsat ti linangan dadwa. Mama? Impod no kanyak ni Anton, akin ay kayat na ti pimanaw. Gaputa di na kano kayat amaamuan ni papam, nga agayat gayaman kanyak. Sakbay pa'y anagdaton kanyak ni papam. Di na kayat amadadaal ti relasyon dadwa, gapu kanyak. Nagtanok mo tinagayim no kasta, mama. Damagak mankin ka. Ada ka di riknam kay ni Tata Anton? Iho, amom nga inay ayat ko launay ni papam. Napatag kayo adwa kanyak. Ngamdyak mo, taitipan nakakitak manen ken ni Anton. Kasla ada sa bali amarikriknak para kan kuana. Diyak mo no gapulaang dayto iti iliw ko iti day di papam. O ano niya? Mariribukan nak, Andre. Mama, amumot ni awan ti tartari gagayak no saan na ti pagragsakam. Amok ngay nayat yung unay ni papa. Ket saksi akiti dayta. Ngam di kay ket alapdan, itanyaman na marikrik nayo para ka ni Tata Anton. Tingi-tingin nyo anay bagtarik nayo, mama. Saan ka agumura kanyak? Nukas pangarigan, taagayatak manen, iho. Saan to apulos, mama? Nang runa, takadagitiin salay sa'yo kanyak. Mamatiak na sayat at tao ni Tata Anton. No lakit na ti maikarina kanyak nga ipatag kentaripatwan na kayo aging katong palbiag na. Saan nakapulos nga agbalin alapad kada kayo, mama? Namnamain niya dayta. Wow! Nagtaor kayon iti dayta asotyo, uncle. Adan sa espesyal na pagnayo ita. Pudno dayta balasang ko. Talaga nga espesyal dayto yung aldaw. Agsipod dayta nga aldaw ti panangiyit nagniminda iti sungbat na. Iti idat-daton ko nga ayat para kan kuana. Agpaiso, uncle? Wen, Marisa. Oh, matanagang nakngarod. Diyak lakit di maklon no paayan nak ni Minda. Nabayag akinop ko pikupak da ito arik nakkan kuana. Sapay lako mata di nakpaayan. Amok anapudno kayo kanina na Minda, uncle. Kat amok amarikrik na namot dayta.
Iso asigurado adi na kayo paayan ni Nana Minda. Sa apay la ko Mamarisa. Dahito yung tinururay ko agundaway. Inururay ko itinaunday a panhawen. Ti may pariknak ni Minda tinalaos a panagayat ko kan kuana. Naimbagngal daw yung tata. Da kayo ni Tata Anton? Siyak nga rod, Barok. Pasensya ka ni tiyomay ko dito pagtaangan nyo. Awan terong mga pagbayanan nyo, tata. Naibaga kanyak ni Mama Tiyo umayo itang aldaw. Kasta ka di, Barok. Agpalpalas pa ni Mama. Yuray yung labiitan. Ken, naibagamot kanyak ni Mama ti amin maipapan kada kayo. Ti relasyon nyo iti day ti Papa. No kasano kayo kasingad adwa. Aging kay tinapukaw ti komunikasyon nyo adwa. Gapu iti may sana patigabanag. Kat dayawon kayo iti inaramid nyo, tata. Tasaan kayo ang nagbalin ato bang iti ragsakday di Papa. Ken ti inak. Kastamatan ti binukol da pamilya. Andre. Itapay lang, saludo akon kada kayo, tata. May sa kayo ang nasayat a tao. Ken napod na agayam. Ken wan gayam. Naibaga kanyak ni Mama. Di pa nagdaton nyo kun kuana. Di mo ko mapanunutan, Barok. Gun-gundawayak ti kinaliday ni Mamam. Gapu iti ipupusayan day di Papam. Ayatek unay ni Mamam. Amok. Akadagidi agundaway. Day di Papam ti inayat na. Isungarod ang nagpabusuyak kat imadayuak. Ngam aklonagkan ka. Akadagidi agundaway. Nagrigat para kanyak at inalikodak ti panaggayim mi iti day di Papam. Gapulaeng ken ni Mamam. Ngam ammo ti Diyos at inarigagayak ti kinaragsak ti pamilyayo. Iso akinay kayat ko ti imbadayo. Maawatan kayo, tata. Ket no talaga napudno kayo iti inak. Sa anak ngagbalin ato bang, anyaman ta agbalin a desisyon ni Mama may papan iti dardari ragyo ken kuana. Naragsaka kit di, taamok nga addan to'y tinasayat nga ima ni Mama. Addan to mang taripato ken kuana. Isa a good luck, tata. No anyaman ta agbalin a desisyon ni Mama. Kaslamayat ti panagsarsari tayo iti anak ko, Anton. Uwan, Minda. Nagsayata ka sarsarita ti anak mo. Nasingpat kan nasaririt abaro. Imala ka da kayo iti day di Fredo. Saan may libak ada kayo ti dadakkel na. Kat anya nga iti napagsaritaan nyo. At dalata ka da kami no anyaman ti nagsaritaan mi Minda. Basta ti makunak, nasingpat si anak mo. Anton. Minda, amumot siguro ti makagapo no apay nga adak ita di ti balayo. Amok, Anton. Siguro awanan ti rumbang a pagsaritaan ta. Anya ti kayat mo asawan nga awanan, Minda. Awanan tinamnamak, kasta ka di. Ada ka di imbaga kakasta. Kunak, awanan ti rumbang a pagsaritaan ta, tanalpasan ti saritaan nyo iti anak ko. Minda. Oh, kayat mo kadipay lang nga ibalikas ko. Jay. Alaman laengen tapno mapnek ka. Ay ayaten kamet, Anton. Kat amok asa anak to ang nagbidot iti panangaklon ko ken ka. Gaputa uray ti anak ko,
kat umanamong iti daytoy a desisyon ko. Oh, agyaman Minda. Kamaudyanan na, may pariknak matlaangan kan katinabayagan na kinupkupi-kupa ka panagayat. Katika rikasaan kantong agbabawi iti panangaklon mo kanyak. Amok dayta Anton, ay ayatan ka unay-unay. Iti panangaklon ni Nana Minda ken ni Uncle ko nga Anton, nasaksyak ti nagpaiduma kinaragsak ti uliteg ko. Kasla nalipatan nan anamin pinsan ti balikas aliday iti daydi akan ito, nang runa ket iti saan a nagbayag, nagkalaysadan ken ni Nana Minda. Ad-addamanen ti kinaragsak ni Uncle Anton, kalpasan ti kalaysada. Ngem daytoy ti kapintasan ken pakaragsakan miunay a kakabagyan na. Kastametten dagiti agpapaay ken ni Uncle Anton. Takalpasan ti kalaysada ken ni Nana Minda, ad-addan a nagbalinda na sayaat kadagiti trabahador da. Ket adu a parabor ti ibingbing layda kada kami nga agpapanita. Tarigagay mi nga rodmanang nang runa kanyak. Asapay lakumat umatiddog pay ti panagbiag da agpadpada, tapno mananam da pay ti nalaos aragsak nga itden ti ayan-ayat da. Ti pakasaritaan da ti mangipaneknek, ano maipapan ken ayat, saan alaped ti edad. Tauray numakuna nga addan edad da Uncle Anton ken Auntie Minda, nagunod dalat ti ayat ken pammateg ana itani para kadakwada. Daytoy ti pakasaritaan ti uliteg kumanang, kat sapay lakumata nakaibati iti inspirasyon. To'y pagayam mo, Marisa. Pagayam a Marisa, nagpintas man ti insalaysay mo apadas ti uliteg mo. Malaksid a nakaibati iti inspirasyon, at dapay dagiti napateg nga adal a maagsaw ditoy. Dayta ket ti panagbalin a napudno agayem. Panagsakripisyo para iti pagragsakan ti sabali, ken kagrunaan na, ti panagbalin a napudno para iti maysa nga ipatpateg. Alakastaan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaan ti uliteg mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubo. Liday ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugo, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Angelo, ngem dinan inlanad ti address na. Ngem sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Grace Agtina Sales, Julie Lacar, Michelle Abongan, Virgilio Salem, kan Victorina Luis. Makablaawan ti Bacani family, ti Bagabag Nueva Vizcaya, kan ni Titok Medardo Bacani Jr. from Van Muega. Salvador family, dita Di Paluda, ang Ngadanan Isabela, kan ijay Bacnor Aurora from Reynante, Salvador. Shout out pay kada DFay 995, Jasmine Rivera, kan makablaawan ti Calderon family iti Barangay Concepcion, Solano, Nueva Vizcaya.
Kastamot ni ikit ko ni Lady Credo Obanya ti Dubai from Judy Ann Calderon, Julio. Happy birthday to my daughter Perlin Niveras kan kakaanakak ada Jenky Dagdag and Jennifer Lega. Jomag kan Jevi Dagdag iti Nalvosur, Luna, La Union from Nida Niveras. Happy Pamulinawen Festival kadagiti amin at Tagalawag City from Jerry Castañeda. Shout out kan ni Corazon Balaan kan Jingjing Milan from Jonalyn, Visaya. Parents ko ada Erma kan Romeo Balikaw ti Katabban, Burgos, Isabela kan Fernandez family ti Reyna Mercedes Isabela from Rochelle Balikaw Fernandez. Happy birthday iti anak ko ni Oliver Kakayan from Tatay Pedro Kakayan. Makablaawan dagiti ka-work ko dito'y BRG Isuda Boyan kan Roldan Dontogan from Arnelson Agaluos iti San Fernando, Bambang, Nueva Vizcaya. Intay nga rudon ituloy nga ibasa ti surat ni Angelo. Dear Manang Emmy, Angelo Latan ti iyawag mo kanyak. Ket dispensar no jakon inlanad ti address ko, takayat ko mga agtalinaed a palimod ti kinasyasinok. Amok met ket di asaan a mapasamak dayta, tanumang nga gandag iti amok to'y salaysay ko, amu dalatan asyak ti nagsurat. Di makalak iti probinsya, iso akanayon amang ngagak dayto a programa, nang runa idi maipatpatangatang pailaeng iti radyo. Kat kastamot unay aliday ko, idi kala at latan nga awanen iti radyo. Ngam iti maysa nga aldaw, naragsakanak, idi adda na kaibaga kanyak, amang nga gangaya man dayti a programa iti YouTube. Iso asinapol ko adagos, agingga iti nasarakak ti YouTube channel yo. Kasla nagsubliak, idi kabambanwagak, apaman anang ngagakmanan dayti a programa manang. Agingga iti naawis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, tapno maipakitak mo ti typical abiyag ti maysa a doktor akas kanya. Uwan manang, maysa a doktor nga agpapaay iti ospital ditoy lugar mi. Dok, medyo ado ti pasyente tayo ita Kabailan nyo kadipay? Siyempre, kabailak pa eh. Siyak pa'y ti kunam. Amang ano si katinabanugan, Eli? Okay lang, Dok. Kasmutlakan ka. Nga madlaw ang naragsak ka, Dok, Addan sakit di good news. Sika talaga. Rumbang lang ang naragsak ta makit kita dagiti pasyente. Tapno lumagan matirik nada. Mas daawak lang, Dok. Kasano amar-aramid mo ti kanayon ang naragsak? Kat nalabos ti banog kan stress mo no daduma. Eli, nabayag kan a nurse ditoy. Amo matalaga ang narigat ti trabaho tayo. Ngam ti kanayon lang na panunutan tayo. Tunggal isam ang maipakita tayo. Maksayan ti butang ti pasyente. Nang runa na amuda ang medyo nadagsan ti sakit da. Tati may sa positibo abanag. Kat mayarig iti may nga agas ang makaipaay salon at iti bagi. Sa bagay, agpaisot ako nam, Dok. Kanayon nga daka dito'y amang taming kadakwada, oray no kasano karigat. Nagasat nga rodag iti umay a pasyente dito'y. Nang runa no sikati naka-duty, Dok. Saan lang asyak? Oray si ka Eli. Kanti intero atim. Iso nga oray no ado ti pasyente. Amo kakabailan tayo daytoy. Uwan, Dok. Kabailan tayo daytoy. Daddy, Oh, Marian anak. kumusta ti work mo? Okay lang anak.
Ado ti pasyente di ospital nga. Okay lang. Agpaiso nga okay ka, Daddy? Kas lang amin kanayon ka nabannog na agawid ka. Awan da ito anak. Trabaho lang da ito eh. Amumutan ti doktor. Kanayon busy. Ngam kasta talaga ti trabaho mi. Oh, kumusta ti school mo? Okay lang, Daddy. Nalpas min ti project mi ti science. Amom, Daddy, kaya't kumutagbalin a doktor. Agpaiso anak? Ay na, maragsa ka nak iti day tangay bagam. No talaga kayat mo, kabailam anak ko. Iso nga importante nga agadal ka na imbag. Kan kang runaan na, masapul nga da disiplina miti amin nga raramidam. Wan, Daddy, amok dayta. Talaga akayat ko ti agbalin a doktor. Tapno tumulong akmat kadagiti tattao. Very good. Amo manak, oray makabannog ka nagrigat ti trabaho. Nalagan tirik na. Nangruna no makatultulong kay tipada matao. Nangruna kadagitag kasapulan. Ngam, importante mat nga da oras mo para iti bagim. Nangruna iti pamilyam. Mabalin ka diti sumurot sagpaminsan iti klinik mo, Daddy? Una anak. Iti kasta, nakarkaro amaya si dagkay ti lubong dagiti doktor akas kanyak. Daddy? Amom, napintas dayta na panunot mo, Marian. Sigurado nga do ti maadal mo iti kaadami jay. O sige, into nawan ti klasem, sumurot ka kanyak, wan? Yehey! Thank you, Daddy! I love you! I love you too, anak. Eli, anya tinapasamak? Kalaat ka no narigatan nga agangas, Dok. Kasta ka di. Naadan iti allergic reaction. Kalpasan ang makapangan iti seafood. Marigatan ka nun nga agangas. Okay. Ma'am, di kayo madanagan ha. Tulungan ta kayo. Eli, umawag kay di pharmacy. Paisagan na madagos na giti aga sa masapol di pasyente. Yes, Doc. I-ready yung mutanda oxygen. Masapol ang mat-stabilize tayo adagos ti pasyente. Yes, Doc. Ma'am, di kayo agdanag. Aramidan mi ta amin, tapno matulungan da kayo. Eli, agawid kan. Nalpasan ti dutim. Agit na nakamutan. Makabannog ka talaga dahito yung aldaw. When, Doc, adalaw urnusak. Di mo matabusun tabagim, Eli. Napatagmatiin na para kada tayo amin. Masapula salwadan tayo, matisalon na tayo. When, Doc, mabiitan da ito'y. Agawid akton. Kan sigurado amangan kay iti husto, Narigat trabaho ng awan pigsana. Di ka agdanag, Doc. Aramidak amin abilin nyo. Uray da kayo. Agina na kan mangan kayo matiti ado. Sigurado nga ado manan ti pasyente inton bigat. Day tangarod kat. Sana bale. Mapukaw amin abannog tayo. No makaisalakan tayo iti biyag. Nang runa taday tamot ti sinapataan tayo apagrebengan. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kasta ti typical nga aldaw ti may sa doktor manang Emmy. Ada oras nga dakay ti ospital, adamot oras nga dakay ti klinik, amang check up kadag iti pasyente. Makunak at talaga ang makabannog ti trabaho mi.
Ngamjak ilibak, amapukaw mo ti amin abannog, no ipatpatag mo ti sinapataam a pagrebengan at tumulong kadagiti agkasapulan. No makitkitak nga agimimbag ti pasyente, kasla mapukaw amin abannog a marikriknak iti bagik. Ngam adamat dagiti pagteng at talaga a makapaladingit. Kas iti na minsan. Anyat na pasamak, Nurse Ellie. Naaksidente ti motor, Doc. Anyat ti status ti pasyente. Anyat ti clinical findings. Grabe ti donor iti ulo na, Doc. Nakapsutan ti pulso na itay na isang put dito ay. Not responding, Doc. Tinasayaat, kontakin tayo ti neurosurgeon. I-check mo ti vital signs kan oxygen level na. Yes, Doc. Masapul ti nadaras nga intervention, Nurse Ellie. Aramiden tayo ti amin namang taming iti pasyente. Inaramid min ta amin nakabailan mi, sir. Ngam talaga adimin na isalbar ti pasyente. Ani ang amin tinapasamak iti kaanak ka, doktor. Sir, na-aksidente ti kaanak kanyo. Kat grabe ti donor as sinagrap ti pasyente. Inaramid mi ti amin nakabailan mi ngam. Talaga asaan na kinabailan pa ti pasyente tinapasamak kan kuana. Isa makipagladingit kami. Ay na, kasladyak maaklon da ito. Kasanoan na pasamak na ito. Kunak no ayusan ti kaanak hak, doktor. Sir, ulitek. Grabe ti napasamak nga aksidente. Nakaro ti pan nakadangran ti ulo ti kaanakan nyo. Kasano nga'y bagak na ito'y kadagiti dadakkel na. Maawatak ti marikrik na yun, sir. Yan. Talaga nga dadagiti pagteng anarigat nga aklunan. Saan tayo kontrolado ti amin? Kat may saday ti analida apasamak kada kami. Iso nga ulitak. Makipagladingit kami. Makapaladingit na ito eh. Saan tayo na isalbar ti pasyente? Inaramid tayo mo ti amin ngam. Saan na kinabailan ti pasyente? Wan nga ro, Doc. Makapasakit itinakam. Ngam, talagang awan maaramidan tayo. Maawatan ka, Ellie. Iti profesyon tayo. Kanayon tayo maka-encounter iti kasta sitwasyon. Ngam masapol nga aklunan tayo. Nga dadag iti pasama ka saan tayo kontrolado. Kaya't ko pa'y ko mga isalbar akas kada kayo, Doc. Ngam talagang awanan ti maaramidan. Nagrigat nga akseptaron ti kastoy apasamak. Podno ka. Dagiti kastoy apagtang tinarigat nga aklunan. Nang runa ka trabaho tayo ti mga isalbar iti biyag ti pasyente. Nga masapol nga aklunan tayo ti realidad. Asaan tayo akabailan nga isalbar ti amin. Doc. Nadumtang dagiti kastoy apagtang. Ti umuna arumba nga maaramid. Agin na. Agpanunot na imbag. Sana dakas ti makarik na itiliday. May kadwa. Panunutan tayo no kasano tayo akasarita ti pamilya ti Pimusay. Masapol ang nakasagana tayo ti anyaman a reaksyon a makita ken mangeg tayo manipod kadakwada. Pudno dayta, Doc. Kat agyaman nakitipan ang patib karyo itiriknak. Saan kang agmay ti kasta marikriknam, Nurse Ellie? Tibiyag ti may sa doktor ket napno iti panubok. Ngamubok.
Nga moray ka sa karigat. Masapul nga aklunan tayo. Daddy, apay kasla naliday ka? Nabannog lang ni daddy iti trabaho anak. Daddy, Ken adang amin ti saan anasayat anapasama kay Hospital Marian. May sa pasyente ti saan mi anasalbar. kasta ka di, Daddy? Diyak kabalan nga ilimad ti marikriknak no adakas ti apasama anak ko. Nga masapol apatib karek ti pakinakam ko. Okay na ang tagladingit, Daddy. Agyaman anak. Daddy? Ado ka diti saan ama isesave a pasyente? Diyak ilibak day ta. Gapot aday ta ti may sa realidad iti profession mi. Saan mi akabailan nga isave ti amin a pasyente? Nga mararamidan mi ti amin nakabailan mi. Nagrigat mo tanti work mo, Daddy? Talaga narigat anak. Ngam, ti tumulong kada kitag kasapulan ti sinapataan mi a pagrabangan. May salang nga nasamit nga isam, ken panagyaman manipod kada iti pasyente, umanayon a reward para kada kami. Kuma, agbalinak matakaskan ka, Daddy. Nasayap day tapanggap mo, Marian. Tati pa nagtulong kadagiti kasapulan ti may saan napatag abanag akayat kung ay surukan ka. Kanda ito tilaglagi pam. Ores saan kang agbalin na doktor? Mabalin ka lata tumulong iti sa bali a tao. Tandaan na makanayon dayta, anak. May sa apasad ti profession mi a doktor, ti agbalin a natibker manang Emmy. Taaklunan tayo man wano saan, di mi kabailan nga isalbar ti pasyente iti amin nga oras. Aminado ak, kaya rigan na nga agtupak kada kami ti langit, tunggal ada pasyente mi apumusay. Tapanagrik nami, kat awan serbimi. Ngamday ta talaga ti realidad. Iti biyang kumanang saan ko ang mailibak iti asino man tiriknak, no kasjay nga adati saan mi ang maisalbar. Kat masansan nga imot ko pa'y day taarik na iti panagawid ko, iti pagtaangan mi. Adupay dagiti pagtang amang itunda iti nagpaydo maarik na kadagiti kas kanyak. Kas iti na minsan. Anyat na pasamak, Nurse Ellie. Naaksidente manan iti motor, Dok. Grabe ti panakadangran ti kanawan at akyag na. Ada ka di posibilidad na fracture? Ada, Dok. Alang arod, konsultaan mo ti orthopedic surgeon. Ang mga numasapol ti surgery. Depende ti resulta ti imaging. Sigurado niya na kumpleto ti initial assessment and treatment. Matungpal, Dok. Kinitayo ka din ti vital signs? Kasano ti response ti pasyente iti initial treatment? Stable mo ti BP kan heart rate, Doc. Awan pa'y puot na. Okay, let's monitor closely. No ada alarming signs, agre-evaluate tayo adagos. Doc, adan ti initial imaging result. Ada talaga fracture ti kanawan abraso na. Sige. Ikonsulta mo iti orthopedic surgeon. Kasapulan laki diti surgical intervention.
Kasta unay ti panagyaman kan kadya may sa pasyente, Dok. Aday ta ka man Nurse Ellie. Sa bali man ti kay papananday ta panag-iisam mo. Kasano, Dok? Madlaw asabali matidjar di pasyente mitay. Anya ko ma? Agkurso na dan samat kan ka, Dok. Ah? Ay, unay day ta Nurse Ellie. Anya ko maaga pong agkursunada kanyak day jay. Kat no nakapigpig kat ti panangkit kita na kan ka itay, Doc Angelo. Madlaw launay. Nurse Ellie, nalabit ni apresyarin na laang ti panang tulong ko kunkwana. Ti panangasikaso tayo kunkwana. Danda ni si kalaang matinangasikaso kan kwa na itay, Doc. Ha? Anyat amom. Ama ano isumot na giant ti kasukat Ellie, na di. stop it. Okay. No isuti ko nam, Doc Angelo. Sardengan ka nga ruden. Adalaman ti rabii anak. Itay pa'y anak katurog ni Marian nga anak mo. Ngamsi ka, ada ka pa'y laang ditoy. Ada ka di parikot mo. Awan mo't mamang. Diyak la maliklik ang tagpanunat. May papanitian niya, anak. Iti profession ko, mamang. Iti trabaho. Hapay ka di, Angelo. Ada parikot, iti kinadoktor mo. Awan mo't kit di mamang. Saan la maliklikan nga agsakit tinakam ko? No, adadagiti pasyente saan niya may salbar. Nang runa dagiti agsagrap iti nakaro adunor no at mapasamak nga aksidente. Anak. Saan laday ta mamang? Kanayon ang mapanunot ko ni Marian nga anak ko. No adadagiti ubing at amingin mi a biktima ti aksidente. Angelo, iti amin a propesyon. Adda dagiti pagdeng anarigat nga aklunan. Isu nga rod akasapulan tinaan anay akirad ti pakinakam. Mamang. Agduduma ti pagdeng iti tunggal propesyon ti tao. Talaga anadagsan ti masapul nga ibaklay mo gapo iti propesyon mo, anak ko. Hanggang mamati akakabaalam. Nang runa katadadumat dagiti natulungam. Dagiti na isalbar mo ti kayat ko asawan. Sa bagay, husto kayo mamang. Ti kang runaan a masapul nga aramidem. Kumararag ka itin amarswa, Angelo. Tanuan yaman bilang ti mapasamak iti kada sangwem a pagteng. Adda ti Diyos asidadaan amang tedkirad ken ka. Talaga ka sa tararamidak mamang. Diyak pulos maliwayan ti umawag iti namarswa. Daddy, saan ka kadya mapaniti hospital ita? Awan pa'y mo tinayawag kanya kang emergency anak. Awan mo ti schedule ko ita di clinic. Mayat nga rod no kasta, makapagbanding ta. Katwan day talaga yam anak ko. Mabaling ka di nga agpasyar tamat, Daddy. Nanya ti kayat mo, iso ti mapasamak Marian. Gundawayak ti jakpan nakakumikom. Ipaay ko kin kati oras ko ita. Thank you, Daddy. Mabitla nga rod tayo nakagdigosan, Daddy. Kalpasan na, agpalasakon. Sige lang anak. Anya lakit dit anak ko ya. Dasaya at mat. Durumwar kayong agama tapno maliwliwa ka, Angelo. Mamang, Amom ka di nga imalakan ka ti anak mo. pagkunan niyo mamang. Itinagados pa'y laeng nga edad na. Kanayon nga ibaga na akayat na matitumulong iti sabali. Akasken ka nga amana. Mamang, No si bibiyag pa'y lakumaday di Diana. Mamati akamaragsakan iti makitkita na agaladyo nga agama. mamang, pangasiyo. Saan niyo ko mga ipalagip day di Diana? Dumikar lang ti panidir ko iti bagik. Numalagip ko day di asawak. Anak, masapul a palubusa mo ti anyaman akop-kopikupam iti barokong mo.
Laglagi pa ti kanayon nga ibagakan ka. Saan nga iti amin akan ito, kat kabailan nyo nga isalbar ti pasyenteyo. Nang runa kat amin a tao, adan ay kadeng a panagbiag na dito'y lubong. No dumtengan ti kanito a masapul nga ipulang na ti bulod na abiyag. Masapul nga ipulang nan, awan ti makalapad iti dayta. Mamang, Kan panunutam laangan anak ko, no saan ka nagpili idinagpasngay day di dayana. Nalabit nga agpadada ka ni Marian nga awan ita iti danam. Iso apan awanen tapno paluspusam ti anyaman aladingit nga imukuok di tabarukong mo anak ko. Panawanen tapno manglipat ka. Kat ipamaysam ti atensyon mo iti anak mo. Kang runaan iti propesyon mo. Pudno nga dakop ko pikupak aladingit ken gura iti propesyon ko iti barukong koma ng Emmy. Tapara kanyak, kaslaawan serbik amay sa doktor. Taawan man latin aramidak idipim mo sa iti asawak, kalpasan nga impas ngay na ti anak mi. Kinasapulan ngamin nga agpili ak idimanang, no day di daya nga asawak, wano ti anak mi ti isalbar ti doktor, anang paanak ken kuana. Manmanulaeng kadagiti kakadwak iti pagpapaayak nga ospital ti makaamo iti padas ko. Iso adagiti daduma, pagarupen da nga okayak iti amin akan ito. Ngem di dalaam mo no anya ti pagdaldalanak. No pay kastamanang ikagkagumaak ti agbalin anatibker, tapno madaerak ti amin. Kat maipaay ko ti amin ko nga agserbi kadagiti agkasapulan. Takas iti kanayon ko nga ibagay iti anak ko, daytoy ti sinapataak apagrabengak, katrumbeng langarod atak darak. Agrak. Agyamanak manang Emmy. To'y pagayam mo, Angelo. Pagayam nga Angelo, wenno Doc Angelo kunak manlaangan, mariknak ti pagdaldalanam. Ngem kadagiti nabasak iti insalaysay mo, mamati ak anapatpatag nga amang para ken ka ti propesyon mo, ngem ti kunam agura ken ladingit akup kupikupam iti barukong mo. Tano saan anapatag ken ka ti propesyon mo, ken ti gagem mo a makatulong, ken makaisalbar iti dadduma, nabayag kuman a binaybayam dayta propesyon mo. Iso a husto ti inam pagayam ko. Panawanen tapno maminpinsan alipatem ti lagip ti napalabas. Ket sangwam ti agdama ken ti masakbayan akadennam ti pakalaglagipam iti pimusay nga asawam. Kang runaan ti propesyon asinapataam. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag.